kurierowani, flejgowani bez telewizji. Jak każdy pięciarek wylożech kole połednia ze chałupy, co by zrobić na całki tydzień sprawunki. Wiecie, świeży, gorki jest se chleb, reżne rzymły, no i musowo teroski na wiesna roztomajte gmizy i obsty. A mam rod zazierać do jednego ci takiego składu na naszej krojce do ruby Angeli, kaj słażą się wszystkie klafty ze całkich pnioków. Idziecie tam dowiedzieć się mod interesantnych zachów, mocka klachów ze całkiego tydnia usłyszeć, a na ostatku wymiarkować, jaki tyż ci to nowy medykament i to na jako niemoc reklamowali we telewizji. A samo ci Rubo Angela jest już teraz najbardziej wywołaną ekspertką, fachmonką od roztomajtych dietów, po których idzie ci ludzie ruk-cuk ścięknąć, ściepnąć ze basiska. Ona przeczytała wszystkie diety, ale ino przeczytała, bo tak by tak jest ci coroski rubszą. W loże hrań, a tam ci już była srogo raja, no jak zawdy w tym warzywniku, za toflą Angela, dur i jednym cięgiem coś ich ćko, pierwszowe raji Krista Grolicka zabodała. A wy, to paniczko Angelo, i zaś próbujecie za basiska ściepnąć, ja? Ja znodłach, no bo dieta ćkom ino kapusta, ale mi na poczli leberki sztinkrować. Nie trop się Angela, nie trop. Wroziła swoja sznupa Erna Binkowo, już wnodła już trzeci medykament w telewizji, który naisto flejguje leberka i omoga teroski wszystko jodać i nic mi nie ma. No wszystko krąbali deczko fetownego, ostrego i parszonego jodła. Krom tyż kafeju, mocnego tyju, no i żadny gorzołecki. A ja zaś ujrzała jedna istno Magda Gessler, w której reklamuje kropki na lepsze trowienie. Tam, Magda Gessler grzeszły w rozrynka ze rejną odlepką. Kejoją, my ją widzimy, jak gracą we gorkach na wszelijakich terenach tymi jej upieszczonymi pascyskoma, to w te pięty człowiek może dostać drapszajsn. Ja też pomiarkowała, ale po społknięciu trzech takich pilów o wtorej godocie Binkowo dostała sraczki i że do aptrytu nie nastykła, do ciepła swojej Morcinkowo baba. To musicie się lajsnąć w jej aptyce medykament, po którym zaroski wo zasztopuje. Sama się zeszły tydzień taki medykament sprawia i do dzisiaj też to przajsn jest sztram trzymie, rzekła staroskurzyno. No i też te roski musicie rozszluknąć te kropki na letkie sranie. Nie mogę coś ich metrownicy sztyć wercy i mogłaby ich do barchanów popuścić, odpowiedziała wartko ta skurzyno. A nie ci tam do ostatka tak kostyry tego łódzkiego tydnia targają i że bez pora nocków nie poradziła blanknęnać, uskargowała się Erna Binkowo. To już nie ino reumatyka, ale pewnikiem jeszcze coś większego. Przykwoliły w rozlejnka Iryna Odlepku, te nasze pniokowe cwilingerki, ale my znodli we telewizji takie pile i że barzy skutnych już nie ma. Łykniecie jedna tako na odwieczerz, drugo przecznikiem i już na doczkaniu te targanie wam wszędzie. A mnie to bez te pierońskie gorkie dnioszki i zima we nocy i cioci takie kucanie i że chłońskiej nocy wyforskała swój gybis do ciepła swojej pięćwieniku Morcinkowo baba. No a nie lajszliście się tego modernego lepidła do gybisów, o którym tak gryfnie rządzi w telewizji jedna istno, kieromo pieronym radało sprawiać wice. Idzie pirochej przyklejmowała się ten swój gibis, mogę się chichać do ospuku, wytuplikowała swoje Krista od grolików.
Ja! Moje wyrostomyłe sąsiadki wzięła się do dłuższej gotki Erna Binkowo. Największejsza klafta w naszej Józefce. Ja już ino do naszego doktora pierwszego konszachtu pędaluję ino z kuli tego, co by mi wypisał recepty na te wszystkie medycyny, o wtórych, że się dowiedziała w telewizji. Na to wlazła Rajn Regina, bonusiowo cera, kiero sama woży Kasi kole 300 nory, ja 300 nory, zafucano i stop pierońsko zło na wszystkich, bo ledwa poradziła się weprzeć do tego składu z kuli swojej spaśności, a jakieś pokopiała o czym gotka zaroski do ciepła swojej 10 cecki. A ja wczoraj usłyszała w telewizji, że są blank-nowe, już chyba 7 zarają, pile na ściepowanie ze Basińska i zaroski, że się je w aptyce lajstwa. Ja sobie zaś nowe pile przychwoliła Mochcinkowa baba, teraz co moja cera już wszystkie wypróbowała, a sztyc i jednym cięgiem tęgnie. No ja rzeknę ku tym starym kraftom, nie dziwota, co nasz doktor Tejdy idzie endlich na pensję, bo już żadna baba nie przylazuje ku niemu, co by ją łowadał, a rodci miołkiemu się co młodsze gryfnie seblykali. I okazuje się wypisować jedna z drugą recepty. A są ci jeszcze w Europie kraje, kaj nie zareklamować żadnych medykamentów, od tego są przeca bezmać doktory.